Kardom Karbi Anglong. Welcome to my YouTube channel, Rock Rat Talk Show. Dojo ne tiko nang ke, aluhi sarpo ma tiko, ne heloi ling heloi po, nang do thing mo ano nangphan nangpaheloiji ke. Neli birta kethanji abang Rock Rat Timung, lasi birta pangchengche aphrang, ilitum kachophapon aluhi sarpo aphan le lamthe isi hini arjupon ingrok nang. To tangte ke hai, nangli methang alam, rat atum aphan asapso bak chethan ikji ma. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, neli men ke Buklui lapente neli kedo ke Karbi Anglong. Kopi aluhi sarpo ma ko, lam aningje ta preksi ong ko, ne mata Karbi Anglong si kedo hente. Kopi a-reporter ma ko ente nang ta amo vangve alam le nang arju ret ke. To tangte nangliphan kechengsi alamthe nang arjupon iklang, kopi athe si nangli Karbi Anglong arlo nangli men chethang pluplo, to tangte rat atum aphan asapso pachini iktha. Interesting question. Timung saho nangli question nangkarju abang ke mesenlo. Kopi aluhi sarpo ma tiko nang he, preksi he, karju alam le nangthak o. Ahoklo, Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong arlo ke Buklui pu amen ke chethangpiklo, athema neli ejo vet pen Facebook along bang kep okorjang aphan chopotaidet, laso ajoine si neli men chethangpiklo Karbi Anglong arlo. O peya, ejo vet si bang kep bo Teron asangho, la ani kilit parbo. Kilit par kalilo Timung sangho, neli ke kedor thu thelang henta. O sa, neli hong an damloi ma, sada chungtung jinong ho. Sada chungtung jinong pu ha. Sada kecho-e aphan le nangphan ladak security nangkebiji kali. Chinilo bo, ladak do ma do, sada ke mon cholong ai bo, dak dojoi do. To tangte ke hai, next question abang le pangchengpon thu ikrong nang. Nangli si nang arjuje det mati ente Timung sangho, nang arju ma nang arjunon, neli ke nangkethak ma nangkethakdunpo. Tangte nangli ningkan isi angbong bang ko-an okorjang aphan chopotaidetlo? Pi pulo Timung sangho, nangli ta chor-i duk ma, nangji pulote nangthan, neli long dopiklo, nangpathok toipo neli ke thekpiklo lahai ke. Ahoklo ke hai, neli ente kenangvekpo, nangli nangkarju ta mesenlo, nahok pen nangli nephan inut banghini bak ke nangpivek nangpo de ke hai ho. Are Timung sangho, nangli cholong thekthedetlo ma, mathari mathari, neli do mati ho, nangliphan neli nangvanpivekji asap ta mathari ho. To tangte ke hai, nangliphan next question nang arjuthupo. Nangli nang girlfriend bang ko-an dolo lapente kosonsi kachelonglo? Labangso aputhak Karbi Anglong arat aphan nangli than ingtung ma? Are Timung sangho, nangli ta lamthe abang ke arju thekpik he, lason alam nang arjulo pulote nening arongpik titi Timung sangho neli thu ke. Ne girlfriend ke dopiklo, langroi langkili atenglo, ik masi un-elo, dopiklo tiko Timung sangho. Ne girlfriend ante ke-ong ong pangthek masi thekthedetlo neli ke Timung sangho. Kopi apot ma pulote neli ke arnivang si kachelar mati Timung sangho, inut banghini kaiketa arnivang ta neli ke chelar voilo. Thekthupik ale Teron asangho nangli ke, lasi nangli ke Karbi Anglong arlo ta nangli men chethang pluplo. An soselang anta Timung sangho dopiklang ho, arjutha ho, neli ke arnivang si banghini bangkethom okorjang atum aphan phanglet titi mati. Kopi abidi lo ko Teron sangho, la-an sele nangli ke thek aret ke, to nangthan joi tha ko to. He Timung sangho, nangli ta kematha chepasung aret ma, pirthe along ke tangka lapente okorjang ke matha masi matha nangne ho, langroi langkili ateng lidunglo, arnivang ta damle vanglelo. Kalang ke kalang tema Teron asangho, nangli ta ahok si kaningjelo, laso alam abang thu ke ahok veklo. O sir, hong an damrailang, hijang ingtung ong ho, mo penlo hijang ingtung, hong an damrailang de sir. Kopi a-security nangkedodun mati kali nangtum he, pilo chonvoi vai hangjo ja ke, nangtum aphan ladak nangkepadodun ke netum aphan nangkepalangdun phalo mati kali, nangtum ke nohok ta damlonglelo, daksi dojoi jai nangpo. Hijang ingtung ong pu ha, nang pen arlo chi dur dur achitulup domoi, mo hong damlote laso chevarpon phino, dak dojoi non, hok damri dak ajap thingoi. Pincham asar ke, aphu tong kehingno dak ne pine hi anta nangpajang damlongle ke, hai ta laso asar thu ke jo. Neli kosonsi la-an akorjang kachingki thek ma pulote Facebook ajoine loklo ti Timung sangho. Nangli ta chinilo mati Timung sangho, non lom ke Facebook akai puke. Chini ke chinilo ti ke hai sita neli abang ke thekthedet amatsi ajat avedetlo, krenghaklo, arnivang ta krengselo neli ante. Okorjang atum aphan ke bai adovai ke ne long dolo ti Timung sangho ho. Baby, mama, chocho punon. Alom vetpo lake kroidapiklo. Lahe kalang ma Teron asangho. Thekthupik he nangli ke, neli ta laso idea abangsi use rong matiklo pini pen ke. To tangte Teron asangho, kaprek alamthe abang nangliphan nang-arju pon thu-ikpo. Nangli la okorjang kachingki aphan tangka konat pensi kelong longlo, kosonsi tangka kepavanglo, laso alamthe rat aphan masapso bak than pachini ma ho ke hai. O sar, phi ing ingtung ong ti ho, hong an nangpadam long tha ho, kalite ne ke chiphi ingrot po. Kopi a-security atumsi do thekthe sang thekthe mati kemarli nangtum he, do thingthang thekthe ma. Do jono dam long aipo, non alom sojo ketang le yo Teron asangho pen chingki, do jono dam long aipo hong ta. To Teron asangho, nangli abang ke pangcheng bom melo. Ai, Timung sangho, okorjang kachingki aphan tangka kepavang ante sungpik ho. Eri emo ekeng solap solap. Kopi apot ko lake. Adap pen arni kangsam an ke hajira dunpo, laso tangka longlo pulote phun an thapdetpo, okorjang chingki-idet jo lapuson lo ti ho ke hai. Ahut pen ke la adap pen arni kangsam an harlong thengdunpo, laso tangka longlo pulote okorjang aphan pidet. Aning ta pangsam chet nangji mati ho ke hai. Aning jongsi pangsam thekthe pulote non lo ma okorjang thu ke chitung aso langbi kilo ason lo ko Timung sangho. Ahok lo Teron asangho, nangli keningje ta, nangli nangkethan an alam neli ta nang follow dunpo pini pen ke. Choro parpik alo Teron asangho, nangliphan ta lapu-an apot kachipi thek apot. Lasi pini a-talk show abang ke la-an pen le ington pon ikong nang Teron asangho. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, pini a-video jongsi langmesen pulo tangte channel subscribe ik vek tha, lapente video like pi ik tha, comment pi ik vek tha. Ahok lo Karbi Anglong arat atum, nanglitum la Rokrak Timung a-YouTube channel abang subscribe ik vek nangpo.